ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Pereni Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah Jadi ini ada permintaan dari peserta. Jadi sebelumnya di sini temanya sebenarnya aku nggak mau buat tema ini kebetulan hari ini. Cuman kemarin di kapan ya? Sebentar. Ini dia ada chatnya sebentar, Amang Inang ya. Ini ada dari Amang Apache ya. Jadi untuk abang, kakak, inang di sini, kalau mau tahu juga mengenai adat Batak yang mau dari bagian mananya dibahas, boleh di DM kita ya. Terima kasih untuk Amang Raja Napitupulu. Oke, jadi di sini kan menanya lebih spesifik mengenai adat, yaitu antara saput dan tujung. Jadi aku bilang, coba nanti untuk room edukasi berikutnya kita naikkan topiknya ya, Amang. Soalnya pernah kita bahas yang namanya saur matua, kita sempat bahas sedikit mengenai si saput dan tujung ini ya kan. Cuman mungkin beliau tidak masuk atau gimana, terus kita di DM, di chat gitu ya. Kebetulan saya yang pegang ininya, akunnya. Terus amang itu bilang, kalau boleh saran judulnya, siapa yang berhak memberikan ulos saput dan ulos tujung, serta peran hula-hula dan tulang di kedua belah pihak, yaitu istri dan suami. Terus aku jawab, oke Amang, terima kasih untuk requestan topiknya. Jadi untuk para peserta di sini juga yang mau request seperti Amang Apache ini, mungkin ada budaya Batak yang kurang dipahami ya, boleh request ya, boleh Amang Inang minta. Untuk Amang Timothy Situmorang ya, nanti boleh DM kita sesekali buat topik dengan nama jambar. Kemarin kita udah bahas tentang jambar, Amang ya. Ada jambar ayam, ada jambar ikan ya, ada yang si gagak duhut. Kemarin udah kita bahas. Tapi kalau semisalnya peserta kita memang ada yang kayak kemarin nggak masuk atau terlambat, tapi mau tahu, itu boleh request. Orang tua kita nanti di sini pasti akan mengajarkan kita ya. Jadi kita udah paham, benar-benar dipahamkan lagi. Jadi jangan pernah bosan-bosan untuk memahami tentang budaya Batak ya. Terima kasih untuk Bapak ya, Bapak Bona. Ini Bapak Blue Hairs. Request boru Panggoaran bisa, Kak? Boleh. Kamu tinggal DM aja ya. Saya pengen belajar budaya Simalungun. Versi mananya dulu? Kita bahas tentang budaya Batak, tapi kita yang umum. Terima kasih Abang Naga sudah follow room edukasi kita. Ya, jadi untuk Amang Inang di sini ya, kayak Amang Apache ini dia nggak memahami betul di mana siapa yang memberikan saput, siapa yang memberikan tujung. Pada acara tersebut, apa perannya hula-hula, apa perannya tulang di dalam acara tersebut jika terjadi pada suami atau istri. Mungkin Amang itu juga mau tahu perbedaannya kalau di suami itu bagaimana acara saur matuanya, pembagian ulosnya, atau di istri bagaimana pembagiannya gitu. Jadi untuk para peserta di sini ya, aku baru update yang namanya podcast mengenai saur matua di YouTube. Nanti Amang Inang juga boleh lihat ya di sana. Aku udah sempat bahas sama beberapa ketua adat, cuman memang masih baru episode 1 yang baru aku siap posting. Nanti mungkin berikutnya akan ada episode 2 dan 3-nya. Karena ada tiga kali kita udah podcast ya. Jadi nanti di sana akan kita tampilkan untuk penjabaran dari ketua-ketua adat. Nah, ini Amang Inang requestan dari para peserta kita ya. Oke, jadi untuk Amang Inang di sini ya, kalau mau memahami atau mau tahu tentang budaya, boleh request. Untuk biar kita bahas lebih spesifik seperti itu ya. Oke, berikutnya kita akan lanjut. Sebentar Amang Inang ya. Kita akan lanjut untuk membahas temanya. Aku hilangkan dulu green screen kita di belakang. Sebenarnya tema kita pada hari ini bukan ini, ya, tapi ada requestan dari peserta, kita utamakan dulu lah karena mereka mau tahu gitu ya. Satu, dua, dan tiga. Apa Han Olsop? Sok kenal. Manggil-manggil dia di bawah. Mei, Mei gitu kan. Oke, jadi ini. Ini permintaan requestan daripada peserta kita ya. Siapa yang berhak memberikan ulos saput dan ulos tujung, serta apa peran hula-hula dan tulang di kedua belah pihak? Berarti di acara istri ataupun suami gitu ya. Jadi tulang dan hula-hula di istri, tulang dan hula-hula di suami gitu. Ganti akun bentar, Namboru. Oke, siap, Bapak, siap. Unang muruk-muruk ho, Ito Mei. Nah, gitulah, harus ada itonya biar sopan, ase sangap, ya. Kalau topiknya ini bisa kita bilang ini tergantung siapa yang meninggal, apakah laki-laki atau perempuan. Iya, betul. Jadi ini kan di sini aku masukin lagi dalam kurung istri dan suami. Jadi nanti kita akan bahas ulos saput dan ulos tujung di suami, ulos saput, ulos tujung di istri. Kemudian nanti perannya hula-hula dan tulang di istri, perannya hula-hula dan tulang di suami. Seperti itu. Kalau laki-laki maka tulangnya yang ngasih saput kalau meninggal. Di Simalungun ada ulos saput dan ulos tujung. Nah, Amang Mister 16 ini aku belum pernah nanya ya. Hamu ma membahas i. Ndang dope mate au. Nggak harus mati kita harus membahas ini ya. Sebelum mati kita harus mempelajari, jadi kita tahu. Jadi kalau ada keluarga atau apa gitu yang terjadi, tapi jauh-jauh ya, kita udah tahu perannya gitu loh, Amang Han All Shop ya. Tiap hari cuman ngajak aku berantem aja emang Amang ini. Sebentar, sebentar. Halo Amang Patan, gimana itu? Ada persamaan adat Toba dan Simalungun dalam acara kematian? Nah, kebetulan aku bukan ini, Amang, ya. Coba nanti kita akan tanyakan sama orang tua kita, ya. Ini kalau ada yang dari Simalungun mungkin boleh naik, ya, Tulang R Saragi mungkin bisa dijawab pertanyaan dari para peserta kita yang penasaran juga mengenai adat di Simalungun, ya. Boleh untuk orang tua kita. Kalau untuk narasumber kita dari Simalungun masih kurang sebenarnya. Makanya kita, tapi langsung aku undang aja ya, Amang Inang ya, biar langsung kita bahas ya. Iya. Tapi terima kasih untuk requestan dari peserta kita ini ya. Iya, jadi untuk Amang Inang juga yang kalau mau request, boleh request ya. Nggak usah ini Amang Inang ragu. Ini room kita bersama ini, yang mau belajar bersama di sini bisa. Sebentar, kita undang dulu narasumber-narasumber kita yang akan membantu kita untuk membedah mengenai ulos saput, ulos tujung, peran hula-hula dan tulang. Ya, untuk orang tua kita juga yang mau naik, boleh naik ya. Sebentar. Ini kita hilangkan dulu. Yang mau nanya-nanya aja, jangan maila ya. Iya, benar. Yang mau nanya-nanya nanti boleh ditanya ya, nggak usah malu-malu. Kayak kata Amang Sober ini ya. Naik, naik juru bicaraku. Apanya Bang Hans Olsop ini? Nyuruh-nyuruh orang pula dia naik, dia sendiri nggak naik. Sebentar ya. Sebentar, Amang Inang. Kayaknya ada beberapa juga peserta kita yang jaringannya kurang ini. Bebas. Sebentar ya. Kemarin memang udah kita bahas sih, Amang, mengenai saput sama tujung ini waktu bahas saur matua. Cuman belum secara mendetail ya. Makanya ada requestan dari peserta kita. Jaringan memang agak kurang bagus, namboru. Ai do, Bapa, agak maol do torus jaringan on. Na sal disi ma mambaen room i ba, tor hera na gawat do ro jaringan on. Au nunga emeritus, ito, jadi kuserahkan kepada Bapak Blue Hair sebagai penerus saya. Sitan na ijo. Tupa-tupa husuru nai, kondang diantusi on manang aha. Tupa-tupa hupanaik, ndang olo mangkatai di ginjang bapa on. Masih songon i ate. Lempar batu sembunyi tangan. Iya, naik, naiklah, naik, naik. Yang mau naik memberikan pertanyaan, mau memberikan ini, memberikan rejeki secukupnya juga, atau memberikan apa ya, kopi-kopi, topi, atau mau ngasih paus-paus juga untuk para peserta kita boleh ya. Nggak usah segan-segan, Amang, ya. Iya, lagi susah kali memang jaringan ini. Lam leleng, lam leleng, lam moru ate. Iya, masa cuman dua aja peserta kita? Sebentar, Amang Inang, ya. Kurang bagus jaringan. Angka na di dia be do hita tinggal ate, hera na maol do jaringan on hubereng, bersahabat. Tu ise do naeng sogokan jaringan on asa boi lancar. Dison pe tong do patah-patah. Iya, sebenarnya ada tema kita hari ini bukan mengenai ini, cuman requestan dari peserta kan itu juga perlu kita nomorsatukan karena dia juga kan belajar. Tujuannya room edukasi ini kan untuk memberikan mereka pemahaman juga. Oke lah, kalau cuman dua saja ya. Tapi sebelumnya kita ucapkan dulu terima kasih untuk orang tua kita yang naik di atas ya. Oke, jadi kita sapa-sapa dulu, ada Bapak Blue Hairs Manalu dan Amang Patan Sinurat. Sembari kita juga menunggu peserta kita yang lain untuk mau hadir dan naik ke atas. Horas, Bapak. Horas, horas, namboru, horas, horas, horas di halak Amang Patan Sinurat. Alai hira na marbada hita, Amang, adong holang-holang na sada ate. Horas, horas, Amang Patan Sinurat. Songon i dope ma ro angka donganta dang i. Ndang habege da ba suara ni Bapak Blue Hairs, pe ma jo, Bapak. Bah, dia do muse. Horas, horas. Tuson tarbege do. Horas, horas, Amang. I do. Iya, memang. I do, tarbege do tuson. Tarbege namboru. Tarbege namboru. Halo? Halo? Tes, nga tarbege namboru? Ah, nunga, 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 Bapak. Nga habege be jelas. Nangkaning ndang habegean sama sekali. Oke, oke. Oke, terima kasih untuk memang. Lanjut, lanjut ma namboru. Oke, terima kasih untuk orang tua kita. I do memang maol hian haroa, Bapak. Dison pe jaringan ndang habegean nangkaning suara i sanga. Iya. Alai Amang Royal Sinaga pe na tongkin nai naik inna. Mungkin antong adong muse songon on. Karena ketepatan on hari Senin, jadi kesibukan ni angka dongan pe agak lebih dari hari biasana. Alai na libur i nantoari kan. Iya. Mardomu adong do so pengaruh sinyal. Horas, horas amangboru, horas amangboru. Iya, horas, horas. I do Bapak, dison pe nangkaning sanga do ndang habege suarana. Oke, terima kasih untuk Amang Desa Adat ya. Iya. Oke. Jadi di sini memang untuk orang tua kita yang di atas, ada tadi requestan dari peserta kita meminta untuk pembahasan ulos saput dan tujung yang lebih spesifik, maksudnya lebih mendalam. Jadi katanya ada saran, kalau boleh saran judulnya, siapa yang berhak memberikan ulos saput dan ulos tujung, serta peran hula-hula dan tulang di kedua belah pihak, yaitu istri dan suami. Jadi ini adalah permintaan dari Amang Apache ya. Terima kasih untuk requestannya, Amang Apache. Oke. Horas tulangku Manalu, songon i nang Pak Patan. Horas, horas, horas amangboru, horas amangboru. Horas, horas amang. Horas natuatua. Iya. Jadi aku akan bacakan sedikit untuk para peserta pengertian daripada ulos saput dan ulos tujung sebelum kita bahas bersama dengan orang tua kita yang telah hadir di room kita ini ya. Sebentar. Oke, jadi ulos saput ini katanya kain ulos khusus yang diberikan oleh tulang atau saudara laki-laki ibu untuk menyelimuti jenazah atau orang yang meninggal yang sudah menikah dalam adat Batak Toba sebagai bentuk penghormatan terakhir. Jadi katanya ulos saput ini fungsinya sebagai penutup atau selimut na monding i, na mate i, yang sudah saur matua, sari matua, ataupun na mate mangkar. Nah, itulah dia untuk si ulos saput. Sementara untuk pengertian dari ulos tujung, katanya ulos tujung adalah kain ulos khusus yang disematkan oleh hula-hula atau keluarga pihak istri kepada suami atau istri yang ditinggal mati pasangannya dalam adat Batak Toba. Katanya ini, ulos ini katanya melambangkan kesedihan mendalam dan menandai bahwa pasangan yang ditinggal secara resmi menjadi janda atau duda. Ya. Nah, jadi katanya itulah pengertiannya daripada si saput dan tujung ini secara ringkas. Nah, jadi di sini permintaan para peserta kita untuk membahas lebih detail mengenai ulos saput ini dan ulos tujung. Kemudian ada juga permintaan dari peserta kita untuk menanyakan apa peran hula-hula dan tulang di kedua belah pihak, baik di istri ataupun suami jika semisalnya ada yang meninggal nih, atau istri yang meninggal, apa perannya si hula-hula dan tulang, dan siapa yang memberikan saput dan tujung. Kalau semisalnya suami yang meninggal, apa perannya hula-hulanya dan tulangnya, siapa yang memberikan saput dan siapa yang memberikan ulos tujung. Cukup jelas untuk seluruh peserta kita ya. Oke, jadi di sini kita udah naik lagi peserta kita ya. Terima kasih untuk Amang yang sudah bergabung lagi, Amang Kombur Adat Batak dan Amang Royal ya. Jadi ada lima peserta. Jelas Bu Guru, nggak heran mengajar iba te. Oke, jadi ada di sini lima peserta kita, orang tua kita yang akan menemani kita untuk membahas dan memahami lebih detail bagaimana sebenarnya ulos saput dan tujung serta peran hula-hula dan tulang di dalam acara tersebut. Oke, jadi ada di sini Bapak Blue Hair, Amang Desa Adat, Amang Patan Sinurat, Amang Kombur Adat, dan Amang Royal Sinaga. Wow, luar biasa ya orang tua kita ini ya. Semoga melalui pembahasan kita ini, Amang Inang di sini semakin memahami ya apa tujuannya, apa kegunaannya, apa manfaat daripada yang kita bahas di hari ini. Oke, seperti biasa kita akan memberikan waktu untuk orang tua kita memberikan pendapat mengenai tema yang sudah kita siapkan. Kita mulai dari Bapak Blue Hairs Manalu. Waktu dan tempat kita persilakan, Bapak. Oke, mauliate namboru, horas di halak amang, amangboru Desa Adat, Amang Patan, Amang Kombur, dohot Amang Royal. Pajumpa hita muse dison tutu songon marnonang-nonang taringot tu habatahonta on nian, molo sian judul on hubereng. Nunga hita bahas on di tingki ari naung salpu, alai memang alani pangidoan ni angka na manonton, adong nangkin na mangido dibahas muse judul on, mungkin sangat denggan do tutu ulangkonon muse, jelashonon. Cuman au, apala na budaya dope hutaringoti tu Amang Kopur, memang au tertarik au nian. Ala secara garis umum, molo hita na dison on, hubereng na di ginjang on hira searah do. Au na budaya hudok tu Amang Kopur. Adong ma nian na boi manjelashon ala adong dison di judul on, adong do annon berbeda on di hita taboto di ma sian Balige sian Sipahe Tua. Songon dia do penjelasan ni nasida tentang dison, ala holan di nasida do on na berbeda. Ala nga hita bahas hira na sejalan do hita dison. Cuman ndang adong dope mungkin na muncul tu TikTok on nasida, jala au tertarik hian do seandaina sian nasida jo nian naik hira manjelashon on asa dapot. Ndang na gabe, artina ndang na menilai sala manang ndang, alai asa dapot hita penjelasanna songon dia do sasintongna penjelasan sian nasida tentang di si na mangalean ulos tujung dohot ulos saput on. Molo di hita, molo songon mananggapi sungkun-sungkun ni angka donganta na manungkun, dison siapa yang berhak memberikan ulos saput dan ulos tujung? Parjolo sahali taartihon jo tong ise do na laho, manang na ise do na parjolo. Molo amanta do ulos saput on, tontu molo di hita na niantusan ia sian tulangna ma. Alai molo tujung tu inanta sian hula-hulana ma. Kan i do nuaeng, alai molo inanta do na laho, sian hula-hulana ma ulos saput, sian tulang, tu amanta gabe sian tulangna ma ulos tujung, i do molo na taantusi. Nian nangkin nga hualap hata parjolo molo angka amang na ginjang on ala nga adong dua tolu hali marnonang-nonang dohot nasida hira sepemahaman do roha hami dison. Jala alani do hutoa tarhudok nangkin saotik di dongan na berbeda ma nian asa lebih jelas di mananggapi, ndang taboto sungkun-sungkun on nuaeng sian dia do, hira sian dia do sungkun-sungkun on, na dia do nasida molo sian songon na hudok nangkin i sian Sipahe Tua do nasida, tontu ndang dapot ni nasida nang penjelasan nang pe tapatorang songon on, ala ndang songon i di nasida. Antara adong hian ma jo nian na sian nasida na patorangkon molo tung sian nasida. Alai molo na sian hita do on nuaeng, tontu songon au sian Humbang, tontu songon na hudokkon nangkin i ma jo. I ma jo songon pembuka, ba boi ma annon muse di detailna, manang tu praktekna, ise do parjolo songon dia do hana boi ma annon tu lanjutanna. Alai songon pembuka i ma jo sian au, ba pinasahat ma tu angka dongan. Mauliate namboru. Oke, jadi itulah tadi pembuka dari Bapak Blue Hairs. Berikutnya mari kita dengarkan dari Amang Desa Adat Ragi Hotang. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke. Parhorasan di inang host, songon i dohot amang angka natuatuangku. Saluhutna husapa tulang Blue Hair, amang Patan, tulang niba Komuradat, amang tulang niba Royal Sinaga. Iya. Dohot sude ma na Komalon, horas hita sasuhutna. Inang host on memang sangat apresiasi saya ngambil judul yang berupa sesuatu yang mungkin biasa diperdebatkan mungkin ya teh. Alai diperdebatkan mungkin dari sisi beda huta, beda paradaton. Jadi na tabahas on masalah adat ni sada-sada huta manang na sada-sada bius. Jadi patorangonku songon di hami sada bius, sarupa do, unang pala mangula iba songon kata ni tulangku na sian Humbang. Molo hata saput didok on ma, molo na monding ama i sian tulangna ma. Alai molo matua sian ina i, ina sian hulahula ma songon simatua. Alai adong dope rep ahana didokon saput na manaputi, adong do macam ni ulosna. Molo so holan marhasohot manang na ndang adong dope rindangna manang na tading adong dope nangkaningan i macam ma, alai hupatorang saotik. Molo hira-hira so marpahompu dope, ba ulos. Boi ma on ulos ni tutup batang, boi ma on manang na sarupa ma i Ulos ibaen patupa hami ma on, ndang dohononku dipatupa angka na tulang ma on saput on sian puncak, alai do on sian ragi hotang ma on dipatupa songon ulos, alai saput do goarna, manaputi ma on tu iberena. Alai sasongon i do nang di ulos tujung. Molo dung do on, molo tujung ma on, naung dope na nisarihonna. Alai molo so adong be na nisarihonna, on ma goarna ulos sampe tua. Jadi ulos ni on pe molo tujung do on, dipasahat ma on sibolang, songon hami di hami Sabius, di hami desa adat Ragi Hotang. Alai molo dung naung saur matua, dipasahat ma on boi sian puncak, boi ma songon na hata i na taparjolo i, olo ma dilean on tingki na manulangi hari apa dipasahat ulos naung ditodona, olo ma on sian puncak, sian i ma ulaon ni angka na mardohonan ma on, alai ndang tujung be goarna, i ma ulos sampe tua. Jadi tarsongon i do na hupaihutihut hami di horja nami, alai dos rohanta filosofina nangkaningan i, sesuai dohot na tatema nangkaningan i, apa peran hulahula tulang dalam kedua belah pihak dalam suami istri. Na jelas, molo di hami, molo tulang imana, on ma panutup di sude angka ulaon ni partording ni rondaon ni ulaon paradatan, on ma silean saput, on ma panutup di hami. Alai adong di na deba, ba mungkin gabe do nasida, adong ma pamungka i dohonon, anggo on molo tulang jala molo sahat annon palomu ala songon hubereng di so parjambaran, ba on ma songon di hami adong pergeseran, on ma songon molo tulang do imana tetap ma sijalo uluulu molo di hami. Tarsongon i ma saotik di natuatua nami, tambai dongan pe annon molo adong angka tambahan di referensi ni angka dongan gabe sada masukan. Mauliate ma, songon i ma na huantusi hami, mauliate ma Inang Os, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Oh, oke, terima kasih untuk tanggapan dan masukan dari Amang Desa Adat Ragi Hotang ya. Teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.